Фестываль «Аблокі свежага малака» ізноў радаваў брастаўчан і гасцей горада непаўторнай атмасферай свята і весялосці. У парку міра кожны мог знайсці сабе занятак па душы. Брэнд «Брэст-Літоўск» прапанаваў акунуцца ў мінулыя стагоддзі. Аптымаль разгарнуў пляцоўку здаровага ладу жыцця. А на тэрыторыі брэнда «Савушкін» расказвалі і паказвалі, як ствараюцца смачныя і натуральныя прадукты кампаніі. Тут жа можна было і падаіць карову на хуткасць. Я надоила 200 мл. Даже хоть такой макет, но было очень весело. Сделали Савушкин продукт очень хорошо. Самая вясёлая зона – «Суперкіт». Тут панаваў свет дзяцінства, лабірынты, гульні і конкурсы. Працавалі і фотазоны. Мы даже сегодня сфотографировались с творожком. Как он называется? Суперкит. Суперкит, да. Мы его вот кушаем, и его с ним сегодня сделали фото. Это Детям здорово, очень что они вот такое организовывают. Мы любим покупателя своего. И все для него делаем. Расширяли и будем расширять. Нам уже становится тесно, мы, естественно, смотрим, как нам дальше. Рынки сбыта уже мы около 40 стран мира отгружаем. Расширяемся с сырами, расширяемся с цельномолочкой. Вы же понимаете, вы не можем уже без вас, а вы без нас. Савушкін прадукт адкрыты для сваіх пакупнікоў. Падчас фестывалю кожны жадаючы мог здзейсніць экскурсію на вытворчасць кампаніі і на свае вочы пабачыць, як робяцца натуральныя малочныя прадукты і, канешне, прадэгусціраваць іх. Очень впечатлило все. Настолько все безупречно там на производстве. Даже вот ни пылинки, ни соринки, но это понятно, там все очень чистота. Нравится, что устраиваются такие дегустации, показы от начала производства и до выхода готовой продукции. Ничего не скрывается, все очень доступно, открыто и вкусно. Асобны падарунак на фестывалі кампанія «Савушкін прадукт» зрабіла для маленькіх жыхароў мікрараёна «Усход», устанавіла дзіцячую пляцоўку. Мы здесь живем рядышком, будем каждый день приходить сюда. Мне очень понравилась эта большая горка. Это очень хорошо для детей. Для детей они же, видите, довольны. Гэтая пляцоўка толькі пачатак. Наперадзе ў Савушкіна прадукта і гарадской улады вялікія планы. Дальше концепция этого парка, это будет концепция детского парка. Это вот такая будет хорошая фишечка для Востока. И Александр Васильевич, конечно, не озвучил, но в планах есть здесь такую детскую железную дорогу еще сделать. Вот это будет здорово. Сёння шмат гаворыцца аб дзяржаўна-прыватным партнёрстве. Уладкаванне парка міру і далейшае пераўтварэнне яго ва ўнікальны дзіцячы парк і ёсць добры прыклад узаемадзеяння бізнеса і мясцовай улады. Неаднаразова адзначалася падчас фестывалю. Сёлета «Аблокі свежага малака» прайшоў з асаблівым размахам. Поўны стадыён юнацтва сабраў вялікі гала-канцэрт з удзелам зорак беларускай эстрады. Спецыяльны госць – гурт «Без билета». А завяршыўся малочны фестываль яскравым феерверкам. Людміла Салзана, Юрый Плінда, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».